Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Berjumpa lagi di channelnya Roma Rami. Untuk proses evakuasi berlanjut guys, sama truk bagong ini ya, yang warna merah. Dan ini posisi mobilnya kena hantaman tadi guys, tuh kena hantaman mobil box sehingga nyunghid guys. Pernya nyunghid, mau ditarik dulu supaya tidak kena sama ban itu tuh. Bannya nggak bisa belok. Bannya nggak bisa belok guys. Tuh di slap dulu guys. Soalnya menggajal ke ban guys. Di posisi muatannya udah kosong. Dipotong dulu bagian bempernya guys. Ada pergerakan guys. Kalangan itu. Bakal ngelepak buntutnya ditarik ke hareup, di hareup kuduaan. Bayi mobil ngalah lewat eta. Dirapikan dulu untuk dereknya, diambil ke bagian kanan jalan guys.
mundur dibantu 3 unit mungkin ini. Nah, sekarang dibantu dengan 3 unit, guys. Ini mobil yang putihnya takut ke bawah, guys, ke bawah. Soalnya kalau ditarik di bagian kepala sama 2 unit derek ini takutnya ngajuralit bagian ekornya, guys. Dan ini hanya ditahan sama satu mobil yang kecil di depan nih. Ada pergerakan sedikit demi sedikit, guys. Ah, udah kelihatan ngajurung kunung, guys.
Oh, untuk rantainya dipindahkan ke badan truk guys, jadi supaya ngajuralit dari atas ya ke bawah. Ini yang bekerja cuman sendirian, yang tengah aja ditarik pelan-pelan nariknya guys. Bank solarnya mengganjal guys.
Oh, untuk rantainya dipindahkan ke badan truk guys, jadi supaya ngajuralit dari atas ya ke bawah. Ini yang bekerja cuman sendirian, yang tengah aja ditarik pelan-pelan nariknya guys. Tank solarnya mengganjal guys.